Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 36 pan 43 ciang. Tua khit ciangin mihonpite lak panin amah paikhia a, inn sungah a lut hi. Nungzuite ama kiangah hong pai uh a, lo sungah tahumte tawh gentehna thute kote hong hilh cian in, a ci uh hi. Amah in, khaici hoih a vawhpa pen Mihing Tapa ahi hi. Lo sung pen leitung hi a, khaici hoih pen vantung gam tate ahi hi. Tahumte pen dawi gilopa tate ahi uh hi. Tahum tang a vawh galpa pen dawimangpa ahi hi. Buh at hun in leitung bei nading hun ahi hi. Buh atte in vantung mite ahi uh hi. Tahumte kaikhawmin mei-ah a kikhultum mah bangin leitung a bei ciangin zong tua mah bangin kihi ding hi. Mihing Tapa in ama vantung mite hong sawl ding a, amaute in mawhna a piangsak thei na khempeuh le siatna a bawlte khempeuh ama gam sung panin lakhia-in meiphualpi sungah khul ding uh hi. Tua lai-ah kahna le hagawina om ding hi. Tua hun ciangin midikte in amaute Pa uh gamah ni bangin a tang ding uh hi. Zak nading bil a nei khempeuh in za ta hen. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.